Miren lo que tengo aquí, gente, un sobre de cartas de SPRUNKI de la serie 2, donde están en su versión monstruosa de la editorial WoW Stickers, y contiene 7 elementos. La verdad que me llama mucho la atención cómo serán estas cartas, ya que la serie 1 me gustó mucho, así que vamos a darle una oportunidad a la serie 2. Tenemos por aquí las cartas y tenemos como primera carta holográfica a Black 2.5. Tenemos por aquí la siguiente carta, que es una carta de Heaven en 8.0. También va a salir por aquí este armadito de Arnold. La siguiente carta que tenemos por aquí es Heaven Wounded. Esta otra carta holográfica de Heaven 4.0. Y como última carta tenemos a Wenda Infected. Y obviamente no hay que olvidarnos del muñequito. Y como muñequito tenemos a Black. Y eso ha sido todo lo que vino en este sobre de cartas de SPRUNKI. Así que deja tu like si te gusta SPRUNKI.